proje kapsamındaki ilk köprünün temelini atmak üzere bir aradayız. İstanbul Boğazı dünyanın en kalabalık gemi trafiklerinden birine sahiptir. Boğaz'dan 1930'lu yıllarda yılda ortalama 3000 gemi geçiş yapıyordu. Günümüzde bu rakam 45.000'e ulaştı. Sadece şehir içi yolculuklar için İstanbul Boğazı'nın her iki yakasındaki 54 ayrı iskelede günde 500.000 kişilik insan trafiği söz konusudur. Dolayısıyla Boğaz'da hem kuzey, hem güney, hem doğu batı istikametinde her sınıftan ve kapasiteden çok yoğun bir gemi trafiği yaşanıyor.